Kipai ringet Catholic ka umsneng parish kilarakhe ya ka jing sedang katayo bakhut da ka procession slatlai ha ka arpu khandai tarik leber. Ha kani ka sngi la sedang ya ki jing duai ba jing kerku ya ki slatlai ha plau ka Balawan College bat penbut da ka procession shayeng mani Church of Mary the Mother of God umsneng parish. Hakamas bakhut balapan menta do Reverend Padar Thomas Manjali ubala sang bat paria ya ka ketien jong ublei. Kabaya day bat kajing sedang juga tayo bakhut. Kajing sedang juga jing sya shitom jong Jesu Kris. Reverend Padar Thomas ulapan kenmau ya kipai ringet da ka baong. Ngidei ban kenmau baka tayo bakhut kadai kajing sedang bat kajing yat lenti jong kajing sya shitom jong Jesu Kris. Kumta kum ki Kristan ngidei ban yat lang bat u Jesu ban yo pediang ya kajing suk jing kemen bat kajing eat na ublei. Ula ong ru ha kani katayo bakhut nyemdei ban kenran de na ublei ubadon ringkat bat ngi. Ula kentu da ka baong. Tulong ki bayai duai bat pusan janai ru hala ki mansiam. Kendai, Drevu kendai. Burung bajis injingja, kasang Jerusalem, kaprila ki kerdo inki Israel, na Yesus in David. Bana pensle utrai, usim ubas ngere, ulang bana keku, bawan hana utrai, ay bagi kamusan. Jingai procession, kikinari, nataba kiwe, ini ay takamen siem replay, takamen siem tuai, patakawa ruai, kicing ruai. Kaba kapalang ka ay ini penginyale kene ka cingleniam da kaba perkat bangidon ringkat bau Jisu uyalam yangi sanomba Jerusalem pade katkung ka cingikai coba jing toba koi kade ka jaka kabala penkre nakabenta cingi wa kene ka cingat kunta penkin mau yangi syaka bakut coba cingim cengi kenambanginnya pet jengai na kene ke cingleliam ya ke ba ngideban le ke cingim cengi pan boy syaka taka jelma Jerusalem kabade ke caka coba cingsuk ke cingkemen tanginnya stangno ka procession. Kiletanya o Jesu dan
Kajibule na kashi pausuku sa kesan Filipi. Ukris Yesu lawan hajinom lay umshalalo bakajiran kat paglay kalau tabaan po sa Penbaru lapus kaya di dapasin ni adur jomna. Balakana adur ibri. Batawadan na jinombi. Ulapun kelbi dapakoku adur kajinya. Kajinya ko kadim nabi. Nakale daw ubay palintiyo batahe kerteng, kahwalo di kerteng baru, bah kerteng Yesus, kahoksil baru anda tu, kajong di bah beren, kajong di bah indo, bah kajong di bah apa indo, bah mantu di umrah, bah Yesus Kristus ulang jual, aku ulang ublay bah, kecil jom. The Gospel of Matthews, kasih prize last night in Israel, 2000 the Gospel of Matthews, was nanti number 1 the Gospel of Markus, number 1 the Gospel of Lukas. Ini kasih Tori Mokoi harusnya in Israel. Kaya pusok hidup sebab ini dijia berkata kepada sebab ini kasih kecilnya dan bijak isu musim segala membuat Jerusalem. Kakung kajikai syong kinamit lupa kama Mesaya Mesaya udah pau dari alun olip maka alun olip unsa belum dah kepajo kita berpindah berpindah ya mereka jika mereka lupa tu di mereka lupa prophet saya kata dan kasih dia lulang bermahal beri but dia berjisu musim cuti natabat batu ikai kepada Bible Islam lain ketika ada sih jawab jisu Pagkakta kajisok pa andra Odisea Pengkara Jerome Snaprai Ban Pini Ba Abangiator lang Pagkisok Karang kajisok Andre Kasi Pagkipit Solo Chungi Kapal Kisok Ng Kamata Kiniki Bor Yusuf Supang Itma Apre United States, Amerika, Israel, Kawaii, Iran, Kawaii, Pakistan. Betul-betul kami kami itma, kita sewan berbuat sendiri. Hamno akan disuk. Indre disuk apa ade, aku ketika juga Bible, kamu
kepada politik, kepada kejisuk manusia. Kejisuk orang manusia, kejisuk ada, kejisuk IWB, kejisuk baru boleh. Untuk ini ada kalau kasih juga kejisuk ada manusia. Kampang ada ciri baru boleh, ciri berparabio, ciri berbaru, berdoa ini boleh. Nakapan kalau kesembuh coba emosi, aku kajingkai coba Bible, kalau ujisu lo muslim coba kajisu, kalau dong ujisu lo kajisu, yang kan ujisu Malaysia kalau muslim yo ada kajisu. Pentingnya Pak, ini kisah beberapa muslim, akhirnya kisah apa akhirnya terjadi. Maka bagi Rasul kaji boleh, wah kaji kaji syaitan kisah dengan banyak keren, dan sebagainya. Dapat boleh katakannya. Maka bagi yang tahu kisah, Matius utara ini Dr. Gospel itu. Pakai ini syaitan begitu pun kawai drama jangka begitu long main actor kawai kerja long kawai kerja ya pastor kita pinosusha kita pepa kita ketua ini semua kita menemukan kerja jom orang boleh dapat pepa begitu. Bapak Yesus de wahai manusia, ukro mandai ciri-ciri. So,
berarti mau jangan. Kasi may pagkatingin